Tini khe chung boido bai huh phailai mi. Huh phailaimo se ta buraha seih tinang tha mi. Boro khe bung lai taing ou. Bo khe bung lai taingmo ma. Bo khe bung lai taingmo ma. Akhe bo khe bo le bung lai taing ye toi nungmo ma. Bo khe toisa. Bo khe huh. Bo khe huh ong thanng ha. Hing khe lai taingmo khe boro, toi nungmo khe boro wo. Samrem rem sei. Toisa burkong wo lai taing nung mi. Abo se tui yo da kma tha abo si ya. Buraha soih tinang tha mi. Phanthao khouhmo khe boro nching yo. Bo khe phanthao khouhmo. Bo khe phanthao mpha oro nching khe da kroi ong tha. Oro toisa nching yo bahcha ye phai mi. Aro toi nung pai ye bahcha phai khe, boro wo souhphai khe da kroi ong tha. Nara di takhu rao. Boro jila wo mtai hamya tong mi klái ou. Are ong ye nrao joto no ma siri phi ou. Phai mi. Ma boido breng hala. Bekhe mai tha la. Kholja wo. Ko skouh suh ra no. Pa, brekhe mai tham bo? Ro uklau boro naipai ye, kholja re khe khai ye, boro phanthao khaoh ya re khe nung tongthing thanng khlai ni. A phanthao da ni ya re khe khe bo da phung nuh tham. Kholja wo stao di khe ne? Pa. Chungba kairing yo bo bo phikhlai nai phaimo sle. Kairing yo ba chungba phikhlai khaoh phanthao stao khaoh ye phaiphimo rao no bukcha. Pa, pri bekhe bo betha khe mtai no sarai pai ye spak kha phu kma phu hing paiphimo le. Ma bikhe da ba kholja ba stao di thanng phai khe bo. Pa, pri. Boima ni nini bsa mtui bo thoi tho. Ro se ro ni, ro ni. Are khe nai ye. Ang le bodei saisa ou. Wai noi tham ka le ang bodei ting. Ting ye. Nung khosa lam phung ya direct kholja mai mne. Boron phanthao. Boron khaoh se. Nung tongthing phai de jang nai ra nai. Phanthao re khe da ni pho tham se da phung. Ni thana, nouh wo. Ri. Mang no ha ne? First na ne khe?